Nah, salah satu produk herbal yang biasanya aku gunakan untuk si twin ya, untuk anak-anakku kalau misalnya mereka lagi bapil, itu sebenarnya kita temui di rumah aja ya, Mam. Aku biasanya pakai kencur, ya kencur rempah-rempah asli Indonesia itu loh yang biasa buat bumbu di dapur. Nah, aku pakai kencur itu sebenarnya waktu itu dikasih tahu sama saudara, coba deh kasih kencur. Nah, tapi